bukan pakai alat yang praktis, manual. Jadi habis pakai cuci, habis pakai cuci kan. Kalau pabrik ayo situ instan dan itu mesin biar kan masih dipakai lagi ya, padahal kan yang lama dipakai lagi kan jadi timbal-timbal. kasihan amat sama yang berikan uang. Tangkap ya kalau tangannya. Ini yang kata Tuhan berapa hari yang lalu. Assalamualaikum.